Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa hadina waffiqna ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Amma ba'du, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudihu lana ma ashkala hatta yufham innaka ta'lamu wa la na'lam innaka anta alamul ghuyub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi salatan tarzuquna bihal ilma ladunni wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'du, alhamdulillahi rabbil alamin. Yaqul musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darini amin. Fannafsu sab'u maratib ammaratun wa mahalluha as-sadru wa junuduha al-bukhlu wal hirsu wal hasadu wal jahlu wal kibru wasyahwatu wal ghadab thumma lawamah wa mahalluha al-qalbu wa huwa tahta ath-thadi al-aysar biqadri usbu'aini wa junuduha al-lawmu wal hawa wal makru wal ujbu wal ghibatu wal riya' wal dhulmu wal kadhibu wal ghaflatu thumma mulhamah wa mahalluha ar-ruh. Telah habis pembahasan kita tentang malaikat, yang mana malaikat itu adalah hamba-hamba Allah Subhanahu wa ta'ala yang diciptakan daripada cahaya. Kemudian mereka itu ialah betul-betul hamba Allah Subhanahu wa ta'ala yang sama sekali tidak pernah membangkang atau menentang perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka itu tidak disifati dengan laki-laki dan perempuan, dan mereka itu tidak mempunyai syahwat dan nafsu. Mereka pun tidak punya ibu dan bapa, dan mereka pun tidak makan minum, dan mereka pun tidak berkawin, dan mereka tidak pernah maksiat kepada Allah terhadap apa yang diperintahkannya. Maka kemudian di sini pengarang kitab membahas tentang masalah hawa nafsu, masalah nafsu. Nafsu ini adalah salah satu daripada musuhnya manusia, musuh manusia di dalam penghalang beribadah. Imam Ghazali mengatakan bahwasanya musuh manusia itu ada 4, yang mana 4 ini dapat menghalangi seseorang untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang pertama adalah syaitan, yang kedua adalah dunia, yang ketiga adalah makhluk, yang keempat adalah nafsu. Namun Imam Ghazali mengatakan nafsu inilah yang terberat. Adapun syaitan, dunia, dan makhluk itu bisa kita lepaskan. Dengan misalnya syaitan itu bisa lari dengan membaca zikir atau dengan membaca zikir. Apabila manusia itu bisa kita pisah dengan berkhalwat. Apabila dunia bisa kita pisah juga dengan menjedekahkan barang-barang yang tidak perlu. Tapi kalau nafsu tidak bisa. Karena nafsu itu andaknya di dalam awak kita. Seandainya jar Imam Ghazali kita patahkan sama sekali, maka kita akan mati. Seandainya kita biarkan saja, inya marajalela. Ujar Imam Al-Busiri di dalam burdahnya yang hanya kita baca tadi, wan nafsu katifli in tumilhu syabba ala hubbir radha'i wa in tatimhu yang fatimi. Nafsu itu seperti anak kecil bayi. Wan nafsu katifli, jikalau engkau sepelekan anak bayi itu, maka dia tumbuh dalam keadaan menyusu terus-menerus. Makanya kita beisian anak, ulun belum banak, cuma ulun melihat belum. Nah, kita melihat bahari kayak apa orang tua kita menghentikan bayinya supaya kada menyusu lagi. Macam-macam caranya. Ada yang diolesin janar, ada yang diosi lengan asam kamal.
Lalu nah, seandainya kada dihentikan inya menyusu sampai ke tuha sampai 50 tahun inya menyusu aja. Seperti itulah nafsu kita, bila kada dilatih untuk beribadah, maka dia akan maka dia terus menerus menyuruh kita berbuat nang kada baik. Dan nafsu ini ujar Imam Syekh Nawawi Al-Bantani, inya ada tingkatannya juga. Jadi nafsu ada yang tingkat nat. Bila tingkatannya 1 dan 2 ini kada baik. Tapi bila masuk tingkatan ketiga ini sudah nafsu yang baik. Caranya apa? Caranya ialah dengan dilatih. Disinilah kedudukan daripada Syekh Murabbi. Bagaimana mereka mendidik murid-muridnya supaya nafsu ini naik terus. Jadi Imam Ghazali juga nafsu inilah pangkal daripada segala kejahatan. Bisa penyebab jainya, bisa syaitan memakai nafsu untuk mengalahkan manusia. Contohnya seperti iblis seorang, inya merasa bangga, merasa sombong. Di langit itu tidak ada setapak langit kecuali di situ pernah iblis beribadah bahari. Tapi karena nafsunya masih cagat, jar guru bahari cagat, tak akui aku, maka di situ maka derajat iblis tadi dirobohkan. Napa nafsu nang 7 itu ada 7 tingkatan. Pertama ialah ammarah. Nafsu ammarah. Nafsu ammarah ini di sini sidin memadahilah letaknya Letaknya ada di dada aja sidin. Karena lawamah letaknya ada di hati. Karena mulhimah letaknya ada di ruh. Jadi nafsu ini menurut sejarah waktu diciptakannya kan diciptakan bersama akal. Waktu diciptakannya nafsu ini waktu Allah menciptakan akal dahulu, ujar akal man ana wa man anta. Ujar Allah Ta'ala siapa aku siapa ikam. Ujar akal anta rabbi wa ana abduk. Pian Tuhan ulun hamba pian. Nah, ketika itu diciptakan nafsu. Ujar nafsu apa? Ajar Allah Ta'ala apa? Man anta wa man ana wa man anta. Siapa aku, siapa ikam. Ujar nafsu, ana anta. Aku, ikam. Sarik Allah Ta'ala, maka Allah Ta'ala didiknya disiksa. Beribu-ribu tahun inya disiksa. Nah, jadi mulai bahari sudah ada alam ini. Kita ini pendudian manusia hanyar ada. Imbah tu beberapa tahun setelah itu diangkat dihentikan siksaannya. Lalu ujar Allah Ta'ala, hanyarkah mengerti siapa aku siapa ikam. Ujar nafsu masih ana anta. Masih imbah tu dibakar pulang beribu-ribu tahun di dalam api neraka. Diangkat pulang nafsunya. Ujar Allah Ta'ala, siapa pulang aku siapa pulang ikam. Ujar nafsu ana anta. Masih aja kada mau jara. Itulah nafsu kada mau jara. Hanya imbah tu dibuang Allah Ta'ala di laut, dilaparakannya. Kehendaknya itu kada diberi Tuhan. Lalu setelah itu hanya mengakuinya. Ujar nafsu apa? Anta rabbi wa ana abduk. Itulah hikmah kenapa kita pulang berpuasa di bulan Ramadan, supaya ma'anu nafsu kita ini Ya kuncinya sebuting aja nafsu ini kurangi kehendaknya. Oleh karena itu jadi Imam Ghazali sekaya mau obati nafsu kita ini, kalau syaitan kita obati lawan zikir. Bukahnya pernahkah kita mendengar riwayat? Pernah kita mendengar riwayat ya kala bahwasanya iblis bila waktu adzan ini jarawang tak kantut jurang. Maka bahasa kantutnya Nabi itu memadahi durat. Durat itu artinya nang gedebong tuh keluarnya. Kayak bom keluarnya, saking takutannya nya. Kayaknya mbak tuh boleh kayak pulangnya. Nah, pulang. Nya kada jara iblisnya, nya mencari kawan supaya ada kawannya di neraka. Bila dunia, ujar ulama, cara memisahkannya ialah dengan zuhud. Nah, zuhud itu pulang kena ada tingkatannya, kita kada membahas waktu ini. Karena di dalam kitab tasawuf itu dibahas zuhud. Kemudian yang ketiga adalah makhluk. Makhluk ini pun ganggu juga lawan ibadah kita. Mbah kita hendak sembahyang, kena ada nang datang mengatuk assalamualaikum ya. Kada jadi sembahyang terlambat. Hendak sembahyang, kena anak menangis.
makhluk kena ada sembahyang ular ka misalnya masuk kada wani sembahyang. Okay. Caranya ialah dengan berkhalwat beruzlah. Nah, ada nafsu ini ujar Imam Ghazali kada kau diapa-apai. Mbah Pang kayak apa caranya? Caranya jar sidin 3 caranya. Pertama ialah kehendak nafsu itu tidak selalu kita kabulkan kada. Misalnya kita hendak ini, kabulkanlah, kada, jangan. Kada belum pikirkan dulu apakah ada maslahatnya atau kada. Jangan langsung kabulkan saja. Itu pertama. Yang kedua, nafsu itu kita terus kita pikul apa lawan ibadah, paksa beribadah. Habib Ja'far Al-Aidarus sidin berkubur di Malaysia, Johor. Sidin jar waktu itu amalan sidin apa? Amalan sidin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam 100 kali. Amalan sidin sehari 100 kali. Waktu sidin membaca itu jar sekalinya ada kayak nafsu ni barat. Waktu membaca itu kebanyakan 100. Jadi jar sidin, nah kenapa nafsu ko nih? Ikam hendak maulah aku ke neraka kah jar sidin? Bahasa kitanya toh, tapi orang sidin mana di Malaysia, bahasa Malaysia. Lalu tambah sidin, ku tambah ikam pulang, ikam hendak jurumusakan aku ke neraka, ku tambah pulang 300. Baca 300, dipaksa sidin. Ya punya jangan kehendaknya tuh kada diberi peluang sama sekali. Karena 300 merasa kebanyakan pulang. Nah, aja sidin merasa kebanyakan pulang, baca pulang 500 baca sidin. Sampai akhirnya 1000, sampai 1000. Nah yang bahasa 1000 tuh kada ada lagi hendak nafsu ni barat. Nah sampai kemati sidin amalan sidin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam 1000 kali. Nah nafsu ini ujar sidin apa tadi? Ada 7 tingkatan. Pertama amarah. Nah ini nafsu nang membuat kita atau membuat manusia itu menjadi penghalang beribadah. Wa mahalluha as-sadru. Dan tempatnya itu adalah di dada. Ini tempatnya di dada, jadi sinilah. Dan nafsu ini kita kada tahu, kada dipadahi gurunya apa waktu itulah, apakah inya model berbentuk daging atau apa itu, atau hanya ungkapan makna. Ya, ada tahu lah. Wa mahalluha as-sadru, dan letaknya itu adalah di dada. Wa junuduha, nah tanda-tandanya orang berisi ammar, nafsu ammarnya ini kuat ialah ini adalah al-bukhlu wal hirsu wal hasadu wal jahlu wal kibru wasyahwatu wal ghadabu. Al-bukhlu apik pamalar. Penghiasan jurang. Nah, itu ulama, sebagian ulama ada tergantung gurunya, ada gurunya nang harat. Bila gurunya syekh murabinya harat setumat saja langsung nafsu ni apa langsung sifat terjalani dibuang langsung jadi baik. Contohnya guru nang paling harat siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya sahabat itu kada perlu inya mujahadah, kada perlu inya jurang sakit-sakit nang mujahadah nang belatih diri kada makan kada. Sakali be Islam langsung jadi wali. Langsung nang jar guru bahari nang 600.000 maqamat itu nang orang hendak bertemu Nabi, sahabat langsung
sahabat langsung menembusnya. Jadi sahabat tuh kada perlu nang kayak setahun madang ada langsung jadi. Nah, ya jurang kisahnya tuh istilahnya tuh awaluhum lusus wa akhirum khusus. Awalnya pencuri atau maling, asalnya anakal, sekalinya keluarnya malaikat. Langsung situs saya ini karena gurunya harap. Karena gurunya harap. Kemudian al-bukhlu misalnya itu apik. Itu sifat lawanannya ialah dermawan, al-jud. Wal hirsu rakus hendak terus, itu al-qanaah lawanannya. Wal hasad sama juga iri dengki. Nah ini apa lawanannya lah? Sini apa ya? Iri dengki. Maka bahaya benar sifat-sifat nang ini nabila takamati. Apalagi hasad nih. Iri dengki. Macam-macam penyebabnya. Wal jahlu katujuh membunguli orang. Wal kibru merasa harap sombong. Wasyahwatu sama. Wal ghadabu penyarikan. Sarik terus, tapi sariknya apa? Sarik yang tidak disuruh di dalam agama. Bukan berarti kita nih karenanya agama mengatur kita nih sarik ada, gembira ada, bukan sarik terus, bukan gembira terus, bukan ada waktunya. Tertawa ada waktunya, menangis ada waktunya. Agama semuaan mengatur. Thumma lawamah, itu yang pertama. Pertama ammarah. Kedua ialah lawamah. Lawamah ini andaknya di hati. Wahwa tahta thadil aisar biqadri usbu'ain, dan andaknya itu jersidin lawamah ini di bawah susu kiri sekadar dua jari. Wa junuduha, dan alamatnya orang biasa apa lawamah ini dari nafsu inilah timbul sifat-sifat ini apa al-lawm, ketujuh menyembati orang. Wal hawa, menginginkan sesuatu melebihi dari keperluan. Wal makru, menipu. Wal ujub ini merasa harap diri. Wal ghibatu, menggibah. War riya, hendak dilihat orang, ini harap beribadah. Wal dzulmu, menzalimi orang. Wal kadzibu, dan berdusta. Wal ghaflatu, dan lupa zikir dari Allah Subhanahu wa taala. Lawamah. Nah, dibuangi nafsu ini. Apabila nafsu ini sudah dibuangi sifat-sifatnya, maka hilang nafsu yang dua ini, amarah lawamah. Nah, ini nang kada baik nih, amarah lawan lawamah. Cuma nang paling kada baik ialah amarah, itu yang paling kada baik. Karena inya kada ada sisi baiknya. Kalau lawamah ada sisi baiknya. Sisi baiknya apa? Inya ini terus mencela. Ikam nijernya sudah umur 40 tahun misalnya. Apalagi kebaikan yang harus ikam? Apakah ikam siap kalau pindah ikam dipanggil? Bisa jadi 40, 30 ada aja nang meninggal. Nya kada bebau pang umur nih. Kada bebau, kada bebau, kada bebunyi. Kada bebunyi kayak kada ada tanda. Nah, bila dua ini dibuangi, alhamdulillah sifat-sifat yang kada baik sudah hilang, amarah lawamah. Nah, ini Pak kita persingkat saja nah. Tsumma mulhimah, kemudian mulhimah yang nomor 3 mulhimah. Ada yang membaca mulhamah, ya sekalinya bujur aja berarti keduanya. Ya, ada yang membaca mulhimah dan mulhamah. Wa mahalluha ar-ruh. Nah, letaknya ini di ruh. Wa huwa tahta sadil aiman biqadri usbain. Alamatnya nafsu mulhimah ini, dari nafsu mulhimah ini timbullah sifat sakhawah, dermawan. Wal qanaah, nah ini nang baiknya. Wal qanaah, merasa cukup. Wal hilim, kada tapi penyarikan. Wat tawadu, wat taubah, taubah. Was sabar, wat tahammul ialah tidak membalas hinaan orang. Dari mulhimah ini. Nah, kemudian mutmainnah wa mahallu asir wa huwa fi janibi thadil aisar biqadri usbu'ain ila jihati sadri wa junuduha al-jud wa tawakkul wal ibadah wa syukur wal ridha wal khasyah. Kemudian nafsu mutmainnah, dari sinilah timbul sifat al-jud, dermawan juga, tapi dermawannya ialah tingkat tinggi nih. Nya ada orang dermawan itu bilainya besi duit hanyar memberi. Ada juga nang kada besi duit pas-pasan, tapi tetap disedekahkannya. Keperluannya misalnya 1000, tapi nya kehendakan bersedekah disedekahkan 500 misalnya. Nah, ini jurang jud.
Ini ada kalimatnya kan, kalimat bahasa Arabnya nih, nah, ini macam-macam, ada sakhawah, ada al-jud, ada al-karam. Mon bahasa kita artinya sama aja dermawan, tapi kalau kita gali lagi maknanya belain-lain. Kalau sakhawah ini ujar bila inya memberi waktu inya ada, inya beisi juga, inya keperluannya 1000. Keperluannya 1000, beisi duit 2000, nanang 1000 tadi disedekahkannya, itu sakhawah. Kalau al-jud, inya nih beisi duit 1000, keperluannya pulang 1000, tapi inya kehendakan bersedekah, disedekahkannya setengah dari hartanya tadi, 500 misalnya. Nah, ada yang tingkat tinggi lagi, itu ialah al-karam, kena di bawah. Itu orang beisi, itu adalah nafsu daripada radiyah. Sifat-sifatnya itu ialah al-karam wal zuhud wal ikhlas wal wara wal riyadah wal wafa. Al-karam, nah di sini al-karam ini inya beisi duit 1000, tapi disedekahkannya ke 1000-nya. Biar jadinya keperluanku kada apa-apa, yang penting orang terpenuhi keperluannya aja. Itu al-karam, tingkat tinggi itu dermawannya. Nah, kita terserah aja nang mana hendak menuruti sekemampuan kita. Apalagi nal karam nih, orang karam nih dasar bujur yakin, dasar bujur keyakinannya itu kuat. Inya merasa kayaknya tabulik aja duitnya, dan inya merasa duit yang disedekahkannya itu kada hilang hakikatnya, hakikatnya ada tersimpan. Nah, summa mardiyah, kemudian nafsu mardiyah, ini tingkat ke-6. Wa mahalluhal khafi wa huwa fi janibit tadil ayman bi usba'in ila awsatis sadri. Nah, disinilah, nah dan dari nafsu inilah timbul husnul khuluq, akhlak yang baik, wa tarku ma siwallah, dan meninggalkan sesuatu selain Allah Ta'ala, wa lutfa bil khalqi, dan merasa sayang kepada makhluk, wa hamluhum ala salah was safa an dzunubihim, mengajak mereka untuk berdamai, memaafkan kesalahan orang, dan mencintai mereka, juga mencintai mereka karena ingin mengeluarkan mereka daripada kegelapan-kegelapan akhlak-akhlak mereka kepada cahaya-cahaya arwahihim, roh-roh mereka. Summa kamilah, kemudian nafsu kamilah. Nafsu kamilah inilah yang dimiliki oleh para nabi-nabi. Nah, jadi habis pembahasan nafsu supaya lakas saja. Nah, karena pembahasannya ada aja di dalam kitab akhlak. Ini antik juga sidin nih beliau nih. Padahal kitabnya tauhid, tapi sidin andak kisah nafsu di sini. Jadi nafsu tadi ada 7 tingkatan. Pertama ammarah, kedua lawamah, ketiga mulhamah, keempat mutmainnah, kelima radiyah, keenam mardiyah, ketujuh kamilah. Nah, disinilah kamilah ini nafsu orang-orang, nafsu para nabi dan nafsu para wali-wali kutub. Inilah nafsunya kamilah. Nah, ya habis. Kemudian nah sini pembahasannya malaikatnya. Padahal kan sidin mengisahkan tadi malaikat itu jar kada besi kehendak, kada besi nafsu. Kita bahas ini sidin. Nah, jadi kada ba'abah, kada ba'uma malaikat itu pulang. Karena mereka diciptakan daripada cahaya. Kebanyakannya jar sidin. Ada juga sebahagian malaikat itu diciptakan dari tetesan yang timbul daripada malaikat Jibril. Kenapa? Malaikat Jibril mandi di sungai tahtal arash, di sungai di bawah arash. Berarti di bawah arash ada sungai lah, dasar bujur. Karena ujar Allah Ta'ala apa? Wa kana arshuhu 'alal ma', dan adalah arashnya itu di atas banyu. Di situ Sayyidina Jibril mandi. Ini kisahnya Sidin ini panglah. Nah, kita percaya aja karena Sidin ini mengarang kitab. Ini bukan Sidin mengarang-arang kada. Ini Sidin dasar kasyaf jar bahari, jar kayak guru. Waktu Sidin menyambat kitab ini di Sidin ini musannifnya ini, pengarangnya ini memang kasyaf, kada mengarang-arang mahayal tuh kada mahayal kada. Orangnya dasar kasyaf, tembus sa 7 langit tuh. Jadi dikisahkan Sidin. Nah, ayo kita mau empati orang aja gini ya kalak. Nah, kita mau empati orang aja, mencintai Tuhan mereka barang. Mudah-mudahan diberi kasyaf juga nang kayak itu. Amalannya apa? Amalannya rancaki membaca wiritan, membaca wiritan dengan adab-adabnya dan dengan tata caranya. Nah, karena ujar kai guru bahri apa? Barang siapa yang menuntut ilmu, makanya dapat ilmu, jadi orang alim.
Barang siapa yang ketujuh membaca wirid, maka apa? Kasyaf, diberi apa? Diberi cahaya, karena cahaya daripada wirid itu masuk ke hatinya. Barang siapa yang berkhadam lawan wali, makanya bakaramat. Wala yashrabuna wala yakulun wala yanamun. Malaikat itu kada guring, kada minum, kada makan. Dan mereka tidaklah bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mereka pun disuruh dengan sesuatu ya, dan mereka pun mengerjakan dengan sesuatu yang disuruh. Mencintai para malaikat itu adalah syartun li sihhatil iman wa bughduhum kufrun. Dan mencintai malaikat itu ialah salah satu syarat keimanan, sah keimanan kita. Bila kita membenci malaikat, maka pertanda di sini jadi kafir. Di sini kafir. Karena orang beriman itunya beriman kepada Allah dan kepada malaikatnya, mencintai mereka. Artinya wa kutubihi, dan kitab-kitabnya, wa rusulihi, dan para rasul-rasulnya. Summa qala mas'alatun idza qila laka wa kaifa tu'minu bil kutub. Bagaimana caranya beriman dengan kitab-kitab Allah taala? Fal jawabu an taqula innallaha anzala kitab ala anbiya'i. Sesungguhnya Allah taala menurunkan kitab-kitab atas para nabinya. Wallahu subhanahu wa taala a'lam. Sudah ke situ aja dulu. Karena kita sambung pembahasan tentang bagaimana beriman dengan para dengan apa? Dengan kitab-kitabnya Allah Subhanahu wa taala. Engkau sini aja dulu pengajian kita, dan kita sekarang berada di bulan Rabiul Akhir. Kalau kita lihat di Rabiul Akhir ini banyak meninggal para ulama, banyak. Salah satunya ialah pengarang Maulid Simtud Durar Habib Ali bin Muhammad bin Hasan al-Habsyi. Beliau meninggal di bulan ini. Juga pengarang syair Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin Farij Jalal Muslimin, Habib Abdullah bin Hasan bin Tahir juga meninggal pada bulan ini. Juga wali kutub Bahari yaitu Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf, gurunya Habib Umar, juga meninggal di bulan ini. Sawat dinam, jadi ulama salaf menamakan bulan ini dengan Syahrul Huzun, bulan kesedihan. Sebagaimana Nabi mengarani tahun di mana wafatnya istri beliau dan paman beliau, mengarani apa sih Din? Amul Huzun, tahun kesedihan. Dan kita malam tadi sudah mendengar pulang kabar meninggal Habib Tahir bin Abdullah Al-Kaf. Ya, sampai juga kabarnya ke Tarim, sawat di Samad Habib Umar. Ya. Nah, kemudian meninggal juga abah kawan ulun, nya guru juga, hanya meninggal juga. Nah, jadi kita kan biasanya kita baca tahlil, nah kita hendak mahadiyahi Fatihah atau doa kesembuhan sidin. Lawan kawan ulun hari ini abahnya meninggal juga. Padahal ini bulik. Mai sama chat ulun tadi di WA, bulik jar hari ini menengok abah. Sekalinya pas di bandara kada sawat lagi, meninggal abahnya. Abahnya guru juga, pengasuh pondok. Jadinya disuruh bulik. Nah, jadi kita mengkasihani orang yang meninggal ini, kita hendak kita hadiahi Fatihah. Dan juga kita hadiahkan kepada datu nini kai kita yang sudah mendahului kita. Nah, jadi kesini aja dulu, ulun minta maaf, minta halal, minta ridho, minta doa mudah-mudahan sehat walafiat, sugih dengan harta yang halal, banyak rezeki, banyak duit, kemudian ya, kemudian ya ada namanya batakan sehat walafiat, ya, wa zahir dan batin, dikuatkan panjang umur, dan doa-doa yang bagus, doa-doa yang didoakan yang biasa rajin guru-guru kita meminta doa tersebut. Jadi kita bertahlil dan kita kirimi gesan ulama-ulama tadi dan datun ini kayak kita. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah, ala bi dzikrillah tatma'innul qulub. Abdul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah,
ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la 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 ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah, la ilaha illallah, sayyidina Muhammadur Rasulullah, sayyidina Muhammadur Rasul. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Sayyidina Muhammad, Allahumma salli alaihi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah bihamdi, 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 subhanallah wa bihamdi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. الفاتحة إلى حضرة النبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al wa usil wa hadi abil taqabbal thamma qara'na min qur'anil azim wa mahallana min qawli la ilaha illallah wa ma sabahna min qawli subhanallah bihamdihi wa ma sallina ala nabi sallallahu alaihi wasallam hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah. Nuqaddimu dhalika ila hadrati sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa الأنبياء والمرسلين ولكل منهم الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء الصالحين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلد في الدين والعلماء العاملين والفقهاء المحدثين والقرآن المفسرين والسادة الصوفية المحققين وتنبيسا إلى يوم الدين ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرباتنا وجيراننا وأصحابنا وأحبابنا وذوي الحقوق علينا أجمعين وإلى أرواح أمواتنا وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح وإلى روح وإلى أرواح أموات وإلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لم أوصل لهم ثوابها إلى أوصل لهم ثواب ذلك إليهم أوصل لهم ثواب ذلك إليهم أوصل لهم ثواب ذلك إليهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. واكتب اللهم السلامة والصحة لنا ولعبيدك الحجاج والغزاة والزوار المسافرين في البر والبحر من المسلمين وقنا شر الظالمين وانصرنا على القوم الكافرين يا مجيب السائلين. واختم لنا منك بخير يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السامع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله.